bueno, que no funcionamos, que no me busca, que yo no sé qué. Y ahora, cuando escucho estas cosas, pues ya yo tengo otra respuesta. Te hace ruido. Sí. Y aparte, pregunto y descubro que son las mismas cosas. Cuando estos traumas afectan la dignidad del hombre o de la mujer, hay unos efectos que yo no te puedo decir ni siquiera cómo se llama, porque son cosas son bloqueos que suceden donde tú tienes que hacer esfuerzos para que la persona con quien tú estás, él no tiene la culpa. Número uno, no tiene la culpa de lo que te pasó. Entonces nos vemos retados a nosotros tener que arreglar nuestras situaciones para entrar a una relación en sanidad. Ahora, ¿cómo superaste ese trauma? Primero no me había dado cuenta. Cuando llegan las peleas, cuando yo escucho la felicidad del otro, que no es la mía,